Tapi tetap bahwa duo pituah ko mangatokan mau bantuaknyo bulek, mau bantuaknyo pipih, nan kaputusan lah disepakati di mufakat kito, di musyawarah kito, mang harus sampai ka tujuan nan dimakasuik. Ha, ko ado lo yang kaduo, Mak. Kok bulek lah bisa digolongkan, kok pipih lah bisa dilayangkan. Ha, apo pulo tu, Mak? Kok bulek lah bisa dilayangkan, kok pipih lah, kok bulek lah bisa digolongkan, kok pipih lah bisa dilayangkan. Ya. Bansuan-suan mah ndak, Jang? Dia bawa minum cal ndak? Buliah, Mak. Buliah mano, Mak? Minum dulu. Minum dulu. Tapi buliah Ujang sambil marokok ko? Ayo, sambil marokok lah, ndak. Kadang lain lo tabuka-buka matoari di dalam marokok, kadang kan. Jadi, sambia anu ko, Jang, eh. Iko acok kito danga ko, Jang. Pituah ko ampia samo dan bahubungan jo baliak jo carito nan di awal tadi. Oh, samo, berhubungan samo, ya? Bahubungan. Ya, pituah itu samo, ya. Tentang musyawarah mufakat juo. Kalau dalam makna awalnyo, kito caliak nan bulek jo pipih. Nah, intinyo bahwa katiko awak caliak sipaik alamnyo, bulek cando bola atau kalereng, macam tu kan bulek tu. Katikonyo lah bulek, atau misal tanah awak padek-padek tu, lah buleknyo, nah, gitu kan. Itu didorong, digolongkannyo. Nah, untuk supayo sampai dari satu titik ka titik nan dituju. Mangko digolongkanlah nyo. Mungkin jo tangan, mungkin jo jari, tagantuang bara baban bareknyo, gitu. Intinyo, iko adolah bentuk proses yang dulu alun bulek, kemudian ditakan, dibantuak, diproses, iko dengan wakatu yang cukuik, proses yang ado, kemudian jadi bulek barang ko. Kalau dalam kato lainnyo, iko adalah wujud dari hasil dari mufakat. Urang Minang, musyawarah mufakat. Oke, Mak. Berarti yang masuk dari digolongkan ko tadi ko, Mak. Berarti maksudnyo tu musyawarah yang lah ado mufakatnyo gitu, Mak. Ah, gitu, Kak. Kalau tadi kan etongannyo bamusyawarah kah, proses tu. Tapi kalau lah bulek bisa digolongkan, pipih atau picak lah bisa dilayangkan, iko bo lah hasil, bah. Hasil dari musyawarah. Nah, nan tadinyo bulek, nan tadinyo bamacam-macam, kalau tibo di aia tadi bamacam pandapek, ko itulah. Oh, iya. Kemudian lah dibulekkan dengan proses musyawarah mufakat, lobi tadi pun dan proses dinamika tadi, dialektikanyo, kemudian kan lah bulek. Ya. Kemudian kalau lah sudah proses ko, lah ado hasilnyo, mangko mau tak mau tantu harus sampai ka tujuan. Nah, itu namonyo. Kalau lah bulek lah bisa digolongkan, kok lah pipih, lah bisa dilayangkan. Bisa dilayangkan. Makasuiknyo apo? Ado proses dan ado hasil. Hasilnyo adolah ado bulek dan ado pipih. Dan prosesnyo tadi tu harus sampai ka tujuan nan dimakasuik. Proses manggolongkan jo malayangkan tadi lah proses supayo sampai ka tujuan nan dimakasuik. Samisal, tadi awak carito masalah mambuek jalan. Lah sapakat kito. Katiko lah sapakat, lah ado kesepakatan, mangko mau tidak mau, hasil kesepakatan tadi tu harus dilaksanakan. Oh, tunggu lo, Mak. Jadi, yang maksudnyo digolongkan ko tadi ko dilaksanakan? Ah, tu lah. Jadi, hasil tadi lah bulek, digolongkan atau dilayangkan supayo sampai ka tujuannyo. Ya. Ini makasuik, bukan hanyo sampai pado hasil, mangko harus sampai kapado pelaksanaannyo, ya, Mak. Pelaksanaannyo. Ah, mangko proses manggolongkan jo apo namonyo tadi, malayangkan tadi itulah proses supayo sampainyo ka tujuan yang dimakasuik. Ah, tapi izin barapuik kecek ko, Mak. Kan ko ado duo ko, Mak. Ado yang digolongkan, ado yang dilayangkan, gitu. Ko kan kalau digolongkan samo dilayangkan ko tadi kan, kayak proses pelaksanaannyo gitu. Iyo, iyo. Ah, Kalau yang digolongkan ko proses pelaksanaannyo bantuak apo, Mak? Nan dilayangkan ko bantuak apo lo ko, Mak? Dicaliak sipaik baliak ka alam. Kalau nan bulek tadi tu, kok manggolongkan nan bulek, rasonyo secaro proses salamo ko ndak sulik tu. Mangko digolongkan. Kadang misal, anggaplah kadang, dorong ge lah contoh bulek. Kan bulek je bantuak itu. Nah, atau kemudian bola, ko alah. Manggolongannyo tu, kalau nyo bulek tu agak sedikit rintangan, tantangan. Oke. Jadi, kok bulek berarti kesepakatan ko adalah kesepakatan yang di saat itu disepakati dan disetujui semua orang. Misalnya dalam mufakat tadi lah sepakat, ayolah awak buek iko basamo. Iko ko bulek ndak basandiang doh. Oke. Nah, di saat iko ko prosesnyo didorong, dilakukanlah semua keputusan tadi dengan berproses. Nah, dengan tahapan-tahapan yang tentunya lah disepakati dan disiapkan. Dan di siko ado sipaik kaduo, pipih atau picak. Ah, ko agak beda, Stek. Kalau pipih jo picak ndak bisa didorong-dorong itu doh. Kalau bulek tadi anggap ngecek jalan manurun ko, digoleng tu taruih ka bawah. Ya, maluncua aja ya, Mak, ya. Maluncua sampai ka bawah. Lah, bulek ko. Kok data bana didorong saketek nyo, ndak ka sulik nyo tibo jo di ujuang. Tapi kok pipih beda. Iko manuruik Mak, ado semacam perbedaan hasil dari sebuah musyawarah mufakat di Minangkabau. Proses lah dilalui, lobi, kemudian memahami dinamika tadi lah dilalui. Ado hasilnyo yang benar-benar tadi sepakat kasadonyo, setuju sadonyo. Kok lah sanang hatinyo, ya kan? Kemudian, sedangkan untuk yang pipih, iko mungkin dalam proses dinamika bermusyawarahnyo, ado yang ndak katuju. Tapi karena proses mufakat lah baproses, nah, itong tadi, kan 10 tadi tu, contoh proses. 10 tadi ko, 10 urang yang bermusyawarah, kemudian lapan lah, misalnyo lah bulek pangana, ya. Nan duo ko bisa jadi ndak sesuai doh. Ndak katuju dek nyo ide ko. Nah, tapi karano lapan ko lah dominan, dan awak lah ndak voting namo doh, tapi lah mendominasinyo, mangko di saat tu mungkin akan terjadi keputusan yang lah disepakati, tapi mungkin ado yang ndak menyukai. Disepakatinyo dek basamo, lah salasai, bah. Tapi alun tantu disukai semua orang. Nah, karena setidaknyo kalau kito etong dengan malobi barapo urang dan kemudian ado yang tingga, gitu tibonyo, mangko otomatis nan tingga tadi ko bisa jadi nyo bukan ndak sepakat, sepakat, tapi mungkin ndak katuju. Oke. Ado pandangan berbeda. Pandangan-pandangan yang berbeda tadi itu diakomodir dan kemudian disepakati. Lah, sepakat, Pak? Yo, tentu ndak ka mungkin lo seluruh pandapek diterimo doh. Tapi, bapo namonyo, kok tentang keputusan buek jalan, wah, mungkin ado nan sepakat, niaik tadi pakai tembok. Tapi ado lo nan mangecekan sabalun buek tembok, buek banda lo. Jadi, namun dek karano, nah, ko keputusannyo, bah, dek karano dana awak ndak cukuik, kito buek nan jaleh dulu jalannyo. Oh, didahulukan jalan. Bandanyo biko. Mungkin sajo yang bapandapek tentang banda, nyo kurang sanang atinyo. Kurang sanang, kurang cocok dek nyo. Tapi karano lah diambiak kesepakatan, bah, dek karano pandapat iko, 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 kemudian lah ado alasan-alasan, akhirnyo tentunyo menyepakati, tapi mungkin ndak menyukai. Di siko bantuaknyo adolah bukti keputusan atau hasil keputusan yang ndak bulek lai. Dan iko agak babeda saketek. Ya. Dilayangkan. Kos. Maaf lo, barapo kecek ko, Mak. Kalau bulek kan lah bisa digolongkan ko, Mak. Ya. Tinggal diguliangkan lah. Ayo, ndak gadang tanago doh. Ndak gadang tanago doh. Nah, kok pipih ko, Mak, lah bisa dilayangkan. Yo butuh bana tanago ko, Mak, untuk malayangkan sesuatu ko, Mak. Tabayang ndak? Jadi, kalau katiko ujang, misalnyo di tabek tu ambiak batu, nampak batu pipih tu nah, tu babain tu ah. Mambuah ujang tu. Yang lantun-lantunnyo lo. Iya, iya, iya. Tapi sampai ke ujang. Iya. Itu kan labiah banyak tanagonyo dibandiang mandorong yang ndak basandiang tadi. Nah, bulek ndak basandiang. Makasuiknyo apo? Memang kalau ado nan kurang suko, iko mungkin agak barek prosesnyo. Oh, kalau dalam bahaso kini mungkin agak lebih effort. Ya, ado effortnyo saketek. Agak berlebih. Kalau di bulek tadi effortless, kalau iko agak batambah effortnyo. Badorong samangaik saketek lah. Yo agak kuaik lah dok pangarjaannyo. Tapi tetap bahwa duo pituah ko mangatokan mau bantuaknyo bulek, mau bantuaknyo pipih, nan kaputusan lah disepakati di mufakat kito, di musyawarah kito, mang harus sampai ka tujuan nan dimakasuik. Harus dilaksanakan. Ah, kalau nyo sifatnyo bulek, mangko nyo ndak sulik bana mangarajonyo doh. Ndak don effortless-nyo. Tapi katiko nyo pipih, urang ko lah sepakat, tapi ndak katuju mungkin. Nah, di atinyo dah, pandapek den dek danganyo, semisal. Di titik ko agak barek dorongan tanago saketek. Tapi nan tanagonyo, nan hasilnyo harus sampai ka nan dimakasuik. Ya, di tujuan. Kalau ndak sampai, mangko sio-sio lah tadi caritonyo. Itulah disabuik dulu dek urang rapek mancik. Oh, iya, iya. Nah, caritonyo balapui-lapui, banyak caritonyo, sia nan ka mangicuah kuciang, sia nan ka mambayia kuciang. Tibo ka maeksekusi. Tak ado nan barani. Ah, eksekusi lah yang talatak di pituah ko. Mau bulek, mau pipih, harus dieksekusi, dan eksekusi itulah bentuk pertanggungjawaban awak terhadap sebuah keputusan. Model itu kiro. Nah, tapi yang, jangan tu. Alah, Mak, alah, tabayang bana apo yang Jadi, sabalumnyo manambah dek Mak cek lai. Sabananyo iko ndak ka batua lah ko doh. Kato batua ko sulik di Minang. Tapi bausaho manjalehannyo jangan. Kok jang maraso kurang, silakan tanyo nanti kapado nan tuo-tuo lain. Jadi, Mak. Ha, kok tuo Mak ndak lo ka tuo bana lah doh mah. Ha, kok sunguik mah lain ndak taba bana lo lah doh. Ha, tapi kalau ngomong-ngomong soal sunguik, ado kawan ambo, Udin namonyo. Weh, tu sunguik dah taba bana tu, Mak. Bisa, mungkin bisa batanyo ka Udin nanti tu.